Hello everyone, welcome back to my channel. Hinkhe haino hai lamsogo ani channel o kha khai nok joto kaham wngna hinwi. Hinkhe so chwng tini thangwi tongo rot nainani. Hinkhe life ni first time je agi chwrai phuru, achai phuru ni simi ta, hinkhe ang waisa phano rot rok somani nukya kho. So tabuk kaijagwi paikha, tak phano nukya kho, hinkhe tini, oh, tini ya, sorry, taklai bosorni rot somani khe chwng miss khailiya thangwi naisinai and jara nukya ang hai tongnai rok norok bo nugwi mano ani yang twi. Sagin simi si Christian hinkhe ba, ta kaijak pai si Hindu hinkhe bahai khe nungnai bai, ayang toring toring khe bahar tongkha nukjana muchungjak iko. Hinkhe chwng bor thang tong? Mwtai o. Mwtai o? Hinkhe nwng ada najakha ta ma thangmani. Najakha. Hinkhe kolomani kisa nokhla nokho masa kolom tei chop chop thangkha hinkhe so chwng tabuk nokho nai and sap sap thang nai norok nugwi mano naitongnani video puila se. Iko yang sini Chulbuli Pandey o pipe phaijago sini bwrwi naithok khe. Hinkhe bini bwkhanai rabani norok nugwi mano ni kwrwi di. Wow, bwkhanai kolokma bini. Laso, laso khe musu khidung hai wngjak. Thana bagwi bo pipe phaijak hinkhe chwng khe scooty bai thangnai borok hinkhe bini bwsairokni gari bai thangnai. Tang hinkhe chwng gari kaimaya bwla bagwi. Hinkhe chwng sokphaiya sini no sini hadi ko rot sonani start wng tongkha. Mayo, borok bangwi. Wow. Iko tabuk khe sa phirogwi thangna nai tonglaio. Dori romwi mankha hinkhe kaham. Hello. Jai Jagannath. Hinkhe o duri dwkhwi rot sophuru dwkhwi tangkha hinkhe kaham thani hwnjago ta hinkhe bini prosad rok phuru mankha hwnjago. Khe chwng ode jora soi rohoi paikha hinkhe tabuk khe Khumulwngo bo sona naio hinkhe Khumulwngo bo thangna hinwi uansuk laikha. Aro phano thangwi swlap situng puilani simi hai ta hinkhe tabuk khe chwng bwswk phirogwi thangwi tongo chini scooty ayang bwswk kai phaijakmani bagwi. Chulbulini bwsai juta twlangwi se dumping o thang paikha. Mane yang simi bo khe berai no hin tongta Khumulwng rogo thangya oro simi no nainai hai phaima ta bo hwnkhe bihik songno khibi se thang paikha nogo juta twlang thang khe bo dumping o takhe juta khali se borok himwi ma tonglai se hwnkhe ang tongo ang to saimaya juta khulugwi je sona nango hinwi hwnkhe juta kajak ma ang to. Khumulwngo phaikha, Khumulwngo khe rot se soya khu, hinkhe time bo saimaya buphuru sonai, na chwng da swkang phaijakha, na soi da paikha amo bo sai se manliya chwng. Hinkhe chwrai bwsa nukya khu hinwi bono berai twlang twino Madhop twi chwng thangsinai hinwi uansugwi phaima ta. Hinkhe tai tamo khaisina bo sok soya hinkhe Madhop twino gulugwi ma thangsinai hinkhe yang bai Nilima no lama o nugwi rikha, hinkhe so nugwi se rikha hinkhe ba bo bai kok ma sasinai belai hai de ba. Hinkhe chwng rot berai twi berai twi phaimani, so kaisa borok bai malaikha hinkhe tabuk ang nokno o borokni mwkhang phunukgwno and ang bo surprise wng thangkha je buini video rogo simi nukmani ta hinkhe real life o to nukya kho hinkhe agini simi no ang bini video rok onek no naio onek no chajakgo tabuk phunuk sino. Iko bai, nwng tam sana muchung kisa khaisa thaini kok sai rwgwi da. Bwrwi naithok bai. Haino se bwrwi naithok. Tai tang. Do. Hinkhe iko ang uansukmaya ang buini vlog o simi nungo ta nono. Wngko mane o Khumulwngo tongo hinwi. Hinkhe nwng soi soi da bai Khumulwng tong? Ha? Nwng Khumulwngo da rent tong? Bara tongo. Oh, oro tongo. Hinkhe, so, agi vlog rogo simi nungmani, nono. Oh, hati khaina bagwi thanai nwng. Da ko. Hinkhe bo bazar hati khaina thanai pho. Hinkhe bazar hati bag twisa khainai bo lasijago ta video khainani. Hinkhe kunsani ang wasuk kok swng phwrwgliya. Tang hinkhe bwrwi naithok makeup khaijak naithok khe norok bo nugwi tongkha. Oh, hinkhe chwng Khumulwng jwrainani swkang soi paiwi Khumulwng twi khe sowi direct Mado phaisino hinkhe Mado bo sowo, Khumulwng bo sowo. Hinkhe tangwi tini khe soya kho na chini da kwpal hamya jwraina kho to thangani malai rwkha hede baro kho to kwpal kaham. Hinkhe tabuk yang khaksa kaham yang khaksa hamya rangma kwlai kha abo. Masa malaiya hinkhe. Chwng to YouTuber bai malai kha. Hinkhe bo YouTuber bai malai kha, but bo siniya borok sabo he de ba. Hinkhe bo sudu video khai tongmo nugwi YouTuber simi hinkha. Hinkhe tamo ma nailiya rok. Ma nailiya. Tamo khaisina rok YouTuber bai malai kha, ang le malai liya. Next time malai lai no, kwpal dong khe. Bai Nilima. Bai Nilima. Nini babu. Thogo, thogo. Thogo, thogo sibo. Hinkhe yang view bo naithok nung tongo. Be yang chakma khe gari si nokholiya. Uff. Aswk khe naithok jakha bo bini mwkhang no aina mang se dai tongo, aina dekte se. Aina. Chuno asi nami. Ho. Thik ase, thank you. Ekdom bumper, ek number. Thank you, thank you. Hinkhe ma nailiya hinkhe bo tabuk hinkhe nogo ma thangsinai je phunuk manmani nongno ang phunukha. Hinkhe koiphol bwthai bo thang thai tongwi ko lama kinaro. Bwthai chikon chikon kora rwi tong. Nono rang bwswk rw haba? 500 rohor, 500 pinala. Bwswk rw ha phunukla. Bwswk abo bwswk? 50 rupees. 50 rupees. Hinkhe nwng om bai tam kwtwi chanai tabuk? Agartala thangwi. Agartala thangwi chanai? Tam chanai Agartala thangwi? Chocolate. Chocolate? KFC se edu ba 500 taka bai. Pizza chana pizza. Mano. Mano. KFC kwbang si. Abo no bai mano rang bai sai edu ba. Oro lama dek phai nokol phai tongmani ta kaisa malai jao kha. Am bai no tabuk sogwi thangsinai chwng logi. Hinkhe tabuk hinkhe chwng oro chana bagwi phaijak, hinkhe bo sarna pho dojar malik, Punjaboti malik, sob malik eda. Hinkhe yang khe housewife bo nogo tongtwtwi sudu mangwi songwi chana si bwsaino tei kunu ya. Hinkhe tabuk khe chwng chana bagwi phailaijak, kita khawai ba? আপনারা কি খাইবেন? আমি তো সব খাই। চলো, মাটন নাই। Hwnkhe ice cream nalaikha chwng jono kaisa. Tak mono chawi totara no shanti khai nagra na. Thok. Thogo? Chocolate chadi ko. Thala, thala. Khe rod dok tongnai phai paikha ang khe dress to change khaiwi. Tabuk no dogani phaidrop hinkhe light toro si video khaima tongsio. Trugundra ni bagwi. Hinkhe hor wng thangkha ang phaiphuru logi logi video khaina hinmani, busy ni bagwi khaimanliya. Hinkhe so tini si nogo tamo songna nai. Norok bo nugwi manano and waisa bono ang amtwrwk chapjai kho. Hotel o to chakha hinkhe tini khe mo chini nogo no songwi chajaknai. Saimanliya bo twijak ningno tabuk romwi nahagra na khosokha. Nahadi ang khar tongwi baikha. Yan. Takhum sikok. Takhum khogana. Nokni no takhum khogwi. Nahari romkha. Ang khe romna hani habo yang ma khe ungkulukti romkha. Humayo tini no chakhi sinai. Ni boli. Bwrwi. Bwrwi siyamo koroi tongma dangkha. Si sini liya tei masa tong. Kwnwi no ekoi kuphur chwng na koromani obo koroya. Bahai mana mani marska. Mono saja mono maya tini khe ang sai malai liya. Waisa hotel o chakha abo hinkhe mane motom motom bahai hai bono chamani kaisa piece chai nima pura takhum bahai manmani ang aphuru chai maliya. Hinkhe tini hinkhe chai naisio no bwtwi. Hai rwba. Belai beno tamo maise da maise da hinwi belai comment khaiwi kha. Hinkhe tini khe chai no naisinai khibiliya ma kanang tei. Hinkhe naidi ko phui paikha. Go waisa bono takhum bahan rok. Nuk nukya phang tike phui mani. Mas mas ai kho nogo. Phui paini phan mani ko. Tab saro bikhung tong. Tak bon tasi kutung ma phui ai. Gisa bikhung chikon chikon ko bani ble. Swtwi phulwi sogwi nai paikha tabuk hinkhe bono kwragwi nagrana. Chini nogo takhum chaya bo masa tongo bini bagwi hinkhe a tabuk bono omo songwi ri paikha na hinkhe chini ayang takhum bahan bo kwrak bai kwragwi tongo. Kwrakmani pore yang bo mung thangnai hai diba kwrak tei kwrak tei sude sude no. Bwswk ang mano bwswk piyaj khai thongwi rinai na tei. Bahan rok to kaham khe no kwragwi twi phaikha iko leg piece nama kubo. Takhumni leg piece. Chwrai bwsani bagwi. Thas tongkha bini bagwi khe abo bini bukhuk khe khopsa bai chak bai hino chikon sasa bwla. Hwnkhe yang o bwskwi se bahai khe swknani ang ani life ni first time bwskwi kugya tini nukhu. Hor bai se swkagwi ma sonai tok bukurni, o tok yathekni iko bukur swkakma hai khe. Khe ta khumtwi ni banta bo mui songmani ko munkha. A songwi rikha bini bagwi khe. Hinkhe mangso rok to suinai paikha, hinkhe ang oro risum charta nakha mui songma jaga rwna hinwi. Hinkhe chwng bisi bwkha thik no risum rok chajago ta ma thokjago hinwi ri rimani. Hinkhe karai bo boksa rikha, tungwi tongkha, ari tong tong thok ri sinai tabuk. Hinkhe naidi karai tungwi se thok se ran tongkha tungmani tungmani. Hinkhe oro tongo moso, dalchini tai long, elaichi. Hinkhe bono swkang fry khai rwgana. Tabuk rwnai tejpata. Rwnai piyaj. Khe moso haching risum jotono ek logi paste khaijak. Hinkhe mosola rok bo kaham khe fry wng paikha naidi eko. Tabuk hinkhe mangso rwsinai. Alu mangso risum jotono ek logi tongo oro. Bono kaham khe mix khaina ganai. Chini tinini cookman kwtal eko. Kwtal ya kwcham. Kwcham, kwcham no. Ang bono songwi chari ti hai jeno, ano cookman kwtal. Chini nogo waisa phano takhum bahan rok je ang phaiphuru simi chalai khu, hwnkhe obo songmani kwtal. Kom no chajago ta takhum rok bo bahan sao ta sa khu. Dol kak khu hwnwi chalaiya takhum bahan rok no. Nwng bahai khe le motom motom kok tongkha tini, sai manlai. Bondhu bandhab kakhu takhum hwnkha khe, chini Tiprasa rok hwnkha khe. Takhum no dol khai chaya. Tangwi hwnmale, eko bondhu kaklaio, takhuk bukhuk kaklaio hwnwi chaya. Khoroksa rok hwnkha khe ulta. Abo tubui chakha hwnkhe se teibo bongni khe maya bari lai phu. Chwng khe basio ta. Rihiya, rihini chaya hwnkhe chajakya gana. Rihini chaya hwnkhe chajakya. Tei se chamaya phu jati gusti kaklai phu hwnkhe tang khe chasina hwno ba nogo sim phano ma chalaikha songwi chana. Ani niyom. Abagwino bisi chajakya chwng takhum bahan rok. Ani niyom khe sab swnam. Tamoni saikhe nai tabuk ani niyom agini bura bwrwi rokni siri siti niyom no. Chini Tipra rok hwnkha khe amo hai. Tiprasa kok kherek, mwkhra chwlwi kherek hwnma khwnaya da. Tiprasa rok wngkha amtwino. Tiprasa serkaya buini chama rok nung maya borok. Tei tabuk khe bono swrapsa mojinani bagwi kholobwi ton rwnai. Agi mui kaham khe fry wngwi se tora serong kaham khe kaisa twi rwdi sinai. Tei ri paikha kutung pore swrapsa tongkha hinkhe bono kari se ri mankha. Khe mai rok bo chai paikha and tini je takhum bahan chamani omo kisa phano pura bahai wngya, pura tok bahan no tok bahan ta desi tok hai wng tongo bekereng mamung ni bagwi. Hinkhe onek no thok thokjakha ang tok bahan hai pura same to same wngjakha ta. Kunu takhum bahan hinwi aro feel khai bo chana nangliya, kunu bahai se kwrwi kha hinkhe ba. Khe so tini ni bagwi vlog aswkno, next vlog dati nukmani sini and like sa kwmang haino tabuk no jotono belai belai kheno hambai aswk hamjagwi support khaimani bagwi and bye.